le kalesi fa peso se aiga le la Vaivaiga o le ita o fasina mai le Yesu o le ala e te tau o le whaia whanonga mai o le a o whamatalaina so le e sei whatani awa e sei te tu masavali ai sei no po ilalo mai e toi mawhawhautasi a whai wa e te tele tama e a te whato e se o te rusu i se aiga e male pelepe o se tanti le murava te e se le i tole tanaka ai le tole tau kukai e whamamafa o se tau tolo la vai lalo e mani ai no fina alo sui ai o le i tele whamau lalo Mai fo i le tama, mai anu ai fo i le tina Falling on le a whai o misa ana Ai au te whau tua i tina i a lapa pēa le o na sa'i Whanonga mai ai se i a uapu ai Sunga se whai tali lama, e wāngese ne se lau tau tala Awa nei e vāme o le amatanga leo whaalawe lawe A whai ua e ita, tawali ngungu awa e te pisa I le whai te haru e whai e atu o na lima O stari pi le murava, se e se le i tale tangata Ai le, o le tau mo whai le whama mafa O stara tono la vai lalo, e mori ai lo na fina malo Sui ai, o le i tale whama ua lalo Nena se whautuana, i o tau la whaaleanganga A me se ia o le ita le ta Yesu i a whainga I ta mawale o na sahi, i mea tina e o mai O le ato a telefo i to sina mai O nena se whautuana, i o tau la whaaleanganga A me se ia o le ita le ta Yesu i a whainga I ta mawale o na sahi, i mea tina e o mai O le ato a telefo i e to sina mai O stanti le mulava I te ese le i tole tanata Ai le, o le tau mawai e whama mafa O stolo tolo la vai lalo E mori ai lo fina lalo Sui ai, o le i tele whama lalo Sui ai, o le i tele whama lalo